Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ar tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef umyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt la JSK di lmerkaṭu-yakini neɣ ssuq-akini n yemyuraren n ccetwa, n tegrest, i d-tewwi, donc, la JSK. D ayen i d-anonsin akka waḥed n ssaɛa-yakini ɣef leǧwayet tneṣṣaft uzal, donc, ɣef lewhi n 12 i d-anonsin le recrutement. Uqbel aya, niqal xedmen-d cwiya le suspense, bien sûr, s tteswira akka d-tettwalim dakini, wid bisin yid-sun, umbeɛd iban-d belli d yiwen umyurar, donc, n Mali i d-tewwi la JSK, d waki tettwalim ar tama n Ɛacur Cellul, aselway n la JSK. Donc, l'international malien Mamadou Traoré, yesɛa 24 iseggasen, d yiwen yetturaren i tlemmast, donc, Bennar, u d amenṭag diɣenni, meneur de jeu. Donc, yestenya leɛqed n sin iseggasen d nnefṣ di terbaɛt n la JSK. Yella yetturar uqbel ayakini di terbaɛt iwumi qqaren Annar n Malien de Bamako di le Mali. Donc, voilà, d amezwaru i d-anonsi akka di tṣebḥit-agini. Ad d-nini kan, bien sûr, terbaɛt la JSK sya ar tameddit, imi ad d-binin yismawen nniḍen, ma yella-d kra, ad t-id-nawi. Pour le moment, c'est la seule recrue akken qqaren, donc, d amyurar akini Lmali i d amezwaru i d-anonsi la JSK. Ma yella-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi, ad d-nuɣal. Ma d tura, d waki kan i d-anonsi di la page officielle n la JSK. Akka i teswiɛt akini, donc, ɣef 1:39 ddqayeq, mazal ḥaca wakini i d-anonsi terbaɛt n la JSK. Donc, d wakini d-tettwalim, Mamadou Traoré, 24 iseggasen, yestenya i ɛamayen d uzgen di terbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara d-nini. Ma yella kra, bien sûr, umbeɛd ad t-id-nawi, xaṭer qrib ad ifak le mercato, ass-akini, normalement, ara ifak, ara yessali le mercato. Donc, ma yella wid recruté, tessaweḍ recruté-t-id la JSK, d lweqt ad yestenyi, ma ulac, bien sûr, d aya ara d-yilin. Ad d-nesmekti kan, surfet-iyi, iwet-aɣ iṣemmek-iyi ubeḥri ussan-akini. Surfet-iyi, iṣemmek-aɣ nniɣ-awen ubeḥri, tseyi, ɛla kulli ḥal, ad nrécupérer. Donc, d amyurar amezwaru i d-tewwi la JSK, Mamadou Traoré. Yezmer lḥal, sya ar tameddit, ad d-rnun ismawen nniḍen, xaṭer heddren, yella lehdur ɣef yiwen yisem nniḍen, meɛna mazal ur d-iban ara s wudem unṣib. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad d-smektiɣ Buxencuc iruḥ, atan yestenya di l'USMA, Suyad heddren fell-as bac ad iruḥ, mazal ar tura ulac acu i d-iffɣen ɣef lḥala-ines, ma ad iqqim i la JSK neɣ ad iruḥ. Niqal Ɛacur Cellul yenna-d, normalement ad iruḥ, à 90% ad iruḥ, i d-yenna la conférence de presse, mais ar tura ulac acu i d-iffɣen, ad yili ur msefhamen ara les conditions n la libération, neɣ la lettre de libération, bac ad as-fken, mazal ad yili ur ssawḍen ara ad ttafqen ɣef wayakini. Donc, Souyad, pour le moment, mazal-it i l'effectif n la JSK. D aya kan i wen-id-wwiɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma yella kra ar zdat, ad d-nuɣal ɣur-s, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.